tes kuv tswb ev neej, kuv tswb lim hiam nim ciaj peb tig, niam txiv tig coj roog tag tib pab mus aub rau nqaij thaum ub rov los. Koj twb hais tias koj yuav ua kom xub zoo tuag rau tim no koj tes los ne, ua cas nag hmo koj txawm siv los mus lam hais tias o, hais mas hais li ntawd, tab sis kuv zam txim rau koj lawm thiaj tub los, tus tsis hais koj li lawm na. Mas tab sis los ib leeg txog ib qho, tes tias txog tseeb li no mus. Tus tes, koj puas yuav txiv neej yog na? Koj hais tau koj ua tsis tau, koj yog dev. Niam Txhiaj no koj txawm yog, koj coj lub siab ko txhij tus mus aub, pim li kas pim tsw ntxhiab, pim txoj pim nyuag, los koj thiaj yuav ntxias txhiaj kuv tag nrho ntag. Ntuj thiaj muab koj tij laug los mus cob tau suab zoo, suab zoo thiaj li mas mam muab koj ntxias coj los ntaj rau hauv lub koob ntag. Koj yuav tau cas koj tsis tau kom dhau na? Ua cas koj txawm siv nqa khau khiav los lauj? Niam Txhiaj peb txij, ua cas koj tsis los thov txim zoo zoo rau suab zoo? Koj twb los saib suab zoo lawm los, koj xav los xauj ib zaj tais nkhaus vos thiab las yom? Li no puas yog thov txim mas? Koj txawm txawj ntxhais tuag thiab. Hnub no koj paub hais tias suab zoo tus txiv yawg leej tug heev li cas, ruam li cas, haib li cas, ntse li cas. Koj txawm xyuas nqa qhau khiav los ntag. Heev tiag tiag mas, cas koj tsis dim? Ua cas koj tsis tau li hnub ib? Nim hnub no koj txawm sim muab ntha zoo li poj rau thau rub pim rau kua txob ntag. Koj heev tias kuj tau, ua cas koj tsis tau li? Npaum nkaus thaum koj cem lawv tej mov, npaum nkaus thaum koj cem suab zoo los paub. Niam Txhiaj, koj puas txaj muag thiab? Hnub no koj puas txaj muag thiab? Koj los thov txim, cas koj tsis los thov txim suab zoo tej neej tej tsav, tej neej tej nus? Koj tsis los thov txim kam li huv tib si nroj rau hauv, toom ntsej toom muag, pe rau hauv lub ntiaj, lub kem lub ntiaj ntiaj mas, xam ua li lub pe nroog lub ntiaj mas, es koj tsuas los thov txim tib zaj neeg khaus uas xauj ib zaj tais tag, thov txim ib zaj tag, tam qab los xauj ib zaj los ntxiv ntag. Me tij ko, koj xav ntshai kam li ua tau txaus koj txij no. Yog hais tias tus xov tooj no nrhiav tsis tau ces neb paj yam lus ciaj khoob los mas, yog nrhiav tau tus xov tooj no lawm, kam li thiaj yuav tso neb tseg los mas, nrhiav tsis tau ces neb kav tsij mus khawb qhov ntxa es neb ob niam txiv puag raug neb tias ib tug muaj ib tug faus xwb los mas. Koj xav tias ob lub kab li yuav ruam li koj los? Koj xav hais tias suab zoo uas yooj yim li koj los, yooj yim li koj ntiag puag roj ntawd no los, es yuav ntshaw koj li koj ntiag puag roj ntawd no, es koj xav hais tias suab zoo uas yog ib tug neeg es koj yuav ntxias tau yooj yim li puag roj no, es yuav ntshaw nyiaj li puag roj no, es yuav ntshaw kaus ib yam li puag roj no. Koj puas paub na, puag roj koj no, roj ntuj koj xub zeb, teb koj xub ntsa, tsis muaj haus tsis muaj nyiaj, tsis muaj vaj tsis muaj tsev, nws thiaj los xeem koj xwb laj. Niam tsiaj tu tes, koj niam tuaj khav tes koj ntsej npaum ub ntsej npaum no, lawv tej mas ruam mus ub ruam mus no, ua siab phem rau koj. Koj mas koj ua tsis siab tsis phem rau, ua cas hnub no koj txawm sim nyog na? Koj tub tau tim ne, tau koj txaus mas, koj ntshai dab tsi na? Kab Lis twb tsis tau, koj phom caum koj ne. Kab Lis twb hais ib co lus tus tus xwb ne, muab cov ua ntej, coj qab qab, kom quaj os xwb ne. Ua cas twb tsis tau rua koj lub qhov ncauj nqos, nyuam qhuav muab rua koj tus phaj thooj nqos xwb, koj txawm siv nqa khoo siv seev rub lawm na. Niag txiv neej yawg ne, koj heev tiag tiag mas, kav tsij tiag tiag, sub zoo zoo nyob ntawd rau koj tiag ne. Koj muab luag tus poj niam, luag tus nkauj tus muam tseem ti npaum qia, tseem ti nkaus tshav, yam tsis saib luag ua neej ua tsav, yam tsis saib luag tej me tub me nyuam li ntag. Koj thiaj xav hais tias koj yog neeg xwb no los? Koj thiaj xav hais tias koj muaj peev xwm xwb no los? Yog tus tes, koj xav tias ib tug poj ntxoog zoo li suab zoo kem, koj tseem tuaj los dab tsi quaj no los? Txoj kev tsis sib haum tsuas yog laus laus xwb na. Luag tej txij nkawm, luag tseem ua neej nyob qhov muag ruam tiag, saib rau ntawd, neeg twg saib tsis taus tseem mob lub siab na, tseem mob tej me nyuam rau ntawd na, nyob tsis tau ua ke, tsuas yog laus laus xwb na. Koj ces lub seem mob siab lub seem hlwb na, yog li ntawd luag yuav tsum tau cais tuaj mus tus koj xwb xwb los, koj yuav dim qhov twg no koj tus yeej txiv npe ko los. Hais tias koj tiv los pab koj qhia dab tsi? Hnub no koj txawm siv kab khau khiav ib sab tes tej rov qab los muab koj niag poj ntxoog phom qhov ncauj no. Neb cia li nug loj luaj, ib phav ob kho suab zoo, ib phav ob kho Kab Lis, koj yog tus kho suab zoo no, tau txij tag no. Maum Npua coj yog tus kho, Kab Lis mas tau txij tag no, neb thiaj yuav dim os. Tsis li ntawd ces neb ua ciaj tes, saum no ces neb ua pw tau pib rau, noj tsis qab pw tsis tsaug, ua neej tau pib rau, tsis kav siab sib tsoo li los ntag hos. Neb na, tsis nco qab kho tsis tau li los ntag hos. Muaj muaj roj los tsis nco qab kho pij lawm ntag hos. Hos koj li qau los ntshai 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 tuaj kiag li ntag hos. Nej tau tsis tau li, tsis nco qab kho pij kho qau tuaj tsis sib haum sib ciaj li lawm ntag hos. Niag tsiaj peb thij, niag txaus tawm li hiam, niag txij muaj tes, niag txij muaj tes neeg, niag txij muaj tsab ntxees, niag txij muaj khav theeb, niag txij muaj qau lwj, niag txaus tom ua tshuaj, tsis muaj, tsis muaj li hiam.